Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere her yemeğin yanına yakışan, özellikle et yemekleri ya da lahmacunun yanında severek tüketilen süs biberi turşusu tarifim var. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Ben bu turşuyu yaparken 3-4 gün aralıklarla toplayarak yaptım. 9 tane 5 litrelik bidonu toplamda bir hafta içerisinde doldurdum. Çok fazla yetişmediği için aralıklarla toplayarak yapıyorum. Turşu yapacağımız süs biberlerini bahçeden topladık. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Bu tarifi 5 litrelik bidonda kurduğum turşuyla göstereceğim. Toplamda 5 litrelik bidon için 2 kilo 200 gram ya da 2 kilo 300 gram kadar biber topluyoruz. Toplamış olduğum biberlerin sadece kök kısımlarını temizliyorum. Bazılarının kök kısmı zaten toplanırken kendiliğinden çıkıyor. Bu arada tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. ...15 gün içerisinde bu biber turşuları oluyor, kesinlikle erime yapmıyor. Serin bir yerde sakladığınız sürece kış boyunca çıtır çıtır hiçbir erime olmadan tüketebilirsiniz. Temizlemiş olduğum biberleri genişçe bir leğenin içerisine koyuyorum ve güzelce yıkıyorum. Yıkama işlemini 2 kez gerçekleştirdim. Bu işlemi yaparken suyun içerisindeki biberleri ovalayarak yıkıyorum. Yıkadığım biberleri başka bir leğenin içerisine koyuyorum. Bahçede biz bu işi yaparken tabii ki semaver yanmadan olmaz. Semaverimizi de yakıp güzelce çayımızı demliyoruz. Tabii ki babamın köpeği Tobi de bizi hiç yalnız bırakmıyor. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var, onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Ben bu kışlık tariflerin hepsini köyümüzde yapıyorum. Sipariş aldığım için büyük ölçülerde yapıyorum. Bahçeden taze taze toplayarak yapıyorum ama sizlere tam ölçü veriyorum. Biberleri yıkayıp başka bir leğenin içerisine aldım. Sarımsaklarımızı da güzelce soyduk. 5 litrelik bidonu alıyorum, taban kısmına 10 diş sarımsağı koyuyorum. Bidonun yarısına gelinceye kadar biberden dolduruyorum. Bidonun taban kısmına ben 10 diş sarımsak koydum. Sizler sarımsağı seviyorsanız bu oranı artırabilirsiniz. Bu turşuya sarımsak gerçekten çok güzel yakışıyor. Bidonu yarıya kadar doldurduktan sonra tekrar orta kısmına 5 diş sarımsak daha koyuyorum. Daha sonra bidonun ince kısmına gelinceye kadar biberlerle dolduruyorum.
Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalışıyorum. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışıyorum. Bidonun ince kısmına gelinceye kadar biberlerden doldurdum. En üst kısmına 20 diş sarımsaktan koyuyorum. Daha sonra bidonun üzerine 5 yemek kaşığı kalın tuz koyuyorum. Bu aşamada kesinlikle ince tuz ya da sofra tuzu kullanmayın. Kalın tuz ya da kaya tuzu kullanın. Böylelikle turşularınızda erime olmaz. Daha sonra 5 tatlı kaşığı toz şekerini ekliyorum. 5 çay kaşığı limon tuzu, 5 çay bardağı üzüm sirkesi ekliyorum. Elma sirkesi de kullanabilirsiniz, hiç fark etmez. Her ikisi de çok güzel ve lezzetli oluyor. Tarifimde kullanmış olduğum çay bardağı ölçüsü 125 mililitre. Sirkeyi de koyduktan sonra normal ısıda hazır su kullanıyorum. Hazır suyu bidonun ince kısmına gelinceye kadar dolduruyorum. Turşumuzu hazırladık. Kapağını kapatıyorum. Güzelce bütün malzemelerin birbirine geçmesi için bidonu çalkalıyorum. Bu turşumuz 15 gün içerisinde olacak. Yapmış olduğunuz turşuları güneş görmeyen serin bir yerde saklayın. Böylelikle erimeden uzun süre kullanabilirsiniz. Toplamda 20 kiloluk biberden 9 adet 5 litrelik bidonla turşumuz çıktı. Bu leziz turşu tarifini yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizler bu turşunun son halini seyrederken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle, hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.